shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa, shimlum nguli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni December shata 24 ya laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata machyi ta 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ngut ai hpang, htunghking ajet amyu sazet lamang hte buga shiga, hpang shadu e yung e shawm gawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni tinang Madu a kabu gara shiga gaw Luka laika daw kaba 1, daw kaji 67 kaw nna 79. Dai shaloi shi a kawa Zahkri gaw chyoi pra ai wenyi hte hpring nna, myihtoi ga hku tsun ai gaw, Israela a Madu Karai Kasang gaw a lu nga u ga law. Kaning rai nme law nga yang, shi a amyu masha ni hpe shi sa du kawan yu nna, shanhte hpe hkye hkrang la nu ai. Shi a shangun ma Dawi a nta hta, anhte a matu n-gun atsam rawng ai hkye hkrang la ai wa hpe shalat ya sai. Dai lam gaw moi chyaloi nhtoi kaw nna shi a chyoi pra ai myihtoi ni a n-gup hte ga ndat tsun da sai hte maren, anhte a hpyen ni hte anhte hpe n dawng n yawt ai ni a lata hta na hkye hkrang la ai hkrum nna, anhte a ji wa ni hpe matsan dum lama ai lam madun dan na hte, shi a chyoi pra ai ga shaka hpe adum nga na matu, anhte a ji wa Abraham hpe ga shaka tawn da ai gaw, hpyen ni a lata kaw nna anhte hpe hkye mawai la na hte, n hkrit tsang ai sha shi hpe nawku daw jau lu na matu, shi a man e anhte n hkrit n kang, chyoi pra dinghpring ai hte prat tup nawku daw jau lu na n-gun jaw ya na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Zahkri a myihtoi ga hpe na chye lu ga ai. San pra ai Avila myu kaw na Yawhan a lakhtak hta, wudang sumla hpe ninghtoi ngu nna lachyum la da ma ai. Dai ninghtoi gaw gade kaji ai, sin la ai shara kaw mi rai tim, lu jahtoi ya nga ai. Dai zawn sha Madu Karai Kasang mung, kaji ai ahkaw ahkang kaw nna, anhte a prat de shang wa ai rai nga ai. Anhte a ningsin prat kaw nna ninghtoi de woi sa wa ai. Madu Yesu gaw kaning re ai mayak mahkak kaw na rai tim, anhte hpe hkye mawai la lu sai re. Dai re majaw, Kasha Yesu hpe mungkan ga de shangun dat ai rai nga ai. Ga shaka dingsa hta hpang jahtum na myihtoi Malahki rai nna, ga shaka ningnan hpang jahtum myihtoi gaw Yawhan Baptista nan rai nga ai. Dai myihtoi Malahki a lakhtak hpang e shaning 400 ning ram, Karai Kasang a nsen zim mat wa ai. Dai a hpang Yawhan Baptista gaw Madu a lam ni hpe gram lajang nna, Madu Yesu hkum nnan shinggyim masha ni hpe hkye la na matu yu sa wa ai re. Shing rai, jahtum chyalai Karai Kasang gaw shi a ga sadi hte maren galaw sa ai. Ya dai ni Yesu Hkristu hku nna mara kaw na shalawt ya ai ahkaw ahkang, na Satan hpe dang kau lu ai ahkaw ahkang, ninghtoi re ai Yesu Madu hku nna, anhte a prat a ningsin hpe hpaw malang kau ya ai ahkaw ahkang ni lu la nga ai re. Ya matut na Sara John Nye Seng Tu shana ya na htunghking ajet amyu sazet lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na htunghking ajet amyu shatsat lamang hta, hpun kawa hte seng ai lam hpe bai tsun dan mayu nngai law. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, chyen nun hte woi shun gaw dinghta ga ntsa e hpun kawa ni hpe mung shangai shaprat da ai lam, Wunpawng mawngmui ni hta mu lu nga ai. Bum ga e hkauna htu sha ai hkan, hpun kawa gaw n lang n mai, lang ra ai arai ni mung rai nga ai. Shing re lang ai shaloi, htunglai makam ni nga nga ai. Ga shadawn, hpun kaw na namsi ni gara hku di sha ra ai hte, gara hku akyu jashawn na ngu ai ni rai malu ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, masha hte hpun kawa ni gaw shada hkungga jaw hkat ai hku mung mai maram nga ai. Langai, hpun kawa hte lama ma hpe matan nna nhtang hku majoi n mai jun ai. Dai matan hkrum ai wa kaw hkra chye ai da. Moi na ni gaw hkinjang galaw ai shaloi hkan timung, kawa hpe lang nna grai chye galaw ma ai. Lahkawng, hpun kaba hpe majoi n mai kran ai, nat nga ai hpe kam ai, masha asak hkra chye ai nga ma ai. Grau na gaw maling sin ai, nat nga ai hpe mung nachying kam ma ai re. Masum, asi si ai hpun, asi n si mat yang, mayu ga de sa mat ai re ngu kam ma ai. Mali, apu pu nna asi n si yang, dai hpun gaw machyi ai ngu kam ai. Ya na prat masa, myi jut hku yu yang gaw, apu pu nna asi n si ai hpun gaw ala hpun re lam, hpungtang hpaji masa hku nna maram mai nga ai. Ndai zawn re moi na makam dingsa hpe ya prat na masha nkau mung naw kam nga ma ai re. Ga shadawn, asi n si mat sai i nga yang, num labu hpe dai hpun hta e bat da ya ai lam ni galaw chye ma ai. Manga, numsha ni hpun hkan majoi n mai lung ai, lung yang, dai lung hkrum ai hpun gaw machyi nna asi n si ai lam ni byin chye ai nga na mung kam ma ai re. Kru, lachik ni a makam nkau hta gaw, marau hpun hpe e hkai ai wa, dai marau hpun ram daw kaba nna kran ram yang, dai hkai ai wa si ten du ai ngu na si mat chye ai da. Sanit, moi lachik ni gaw hpun langai hpe kran ngut jang, tinang kran ai nhtu ningwa ni hpe jahkring mi dai kran da ai hpun makau kaw da ai nga ma ai. Matsat, asi n si ai hpun hpe num labu hte kayawp dumbat ya yang, asi si wa ai makam nga ai. Jahku, ma hkum hte re ai num ni, namsi di ai lam hte hpun lung ya ai lam ni n mai galaw ya ai. Namsi run mat ai, si mat ai lam ni byin chye ai lam hpe kam ma ai re. Bai na, dum nta gap ai hte seng na mung matut na tsun dan mayu ai. Anhte Wunpawng sha ni hta e dum nta hpe gap ai majun mangmui mung nga ai. Moi de Wunpawng sha ni ginru ginsa yu hkrat wa ai shaloi, nga shaga gam a hkumhkrang hpe yu nna galaw shachyaw ai mangmui nga ai. Nta ningnan gap ai kaw na ngut ai kaw du hkra, dumsa ni a matsun ga ni hte jan shata ni hpe yu maram na she, nta hpe e atsawm gap shachyaw chye ma ai re. Grau na gaw, ginra hte hka lui yawng ai masa hpe mung maram nna, nta hpe gap shachyaw rawng ai htunglai makam ni nga ma ai re. Ya na prat masa ningmu hku yu yang mung, jak hpaji hte nta langai galaw shachyaw yang, ndai mabyin ni hpe yu nna galaw nga ai. Ndai shai hkat ai prat lahkawng hpe e maram yu yang, shingra tara hta mahta nna, dum nta hpe gaw gap ai lai gaw, naw bung nga ai hpe mung maram lu nga ai. Langai, dum nta gap yang, shadaw hpe tai hku nna n mai jun ai, gup di nna she jun la ra ai da. Lahkawng, dum nta sunwang mari yang, chyum chyum re ai sunwang hpe n mai mari ai, kaji kadun mat wa chye ai da. Masum, dum nta gap hpang yang, shadaw hpe jahpawt maga sharawt ai baw re da, nhtoi ma yu ra ai. Mali, hka lu ai maga hku hkan nna, nta nchyun hpe mung dai hku gap shachyaw ra ai. Manga, moi na ni gaw nta shawng na chyinghka kaba galaw yang, shingna rau shadawn nna galaw ai. Kalang shadawn ai hte kalang bai kahtap nna shadawn ai n mai shai hkat ai. Dai hku n rai yang, n kaja ai lamik kumla re ngu kam ma ai da. Kru, bum lahkawng a lapran ka-ang kaw nta nchyun madi nna n mai gap rawng ai, nat ni dusat ni hkawm ai shara re majaw, kumla n kaja ai re lam kam ma ai. Sanit, dum nta chyinghka hpaw ai hte lakang htan ai hpe jan pru ai maga de man shayawn nna gap ra ai. Shing n rai yang, nta masha ni machyi makaw hkrum chye ai da. Matsat, moi na ni gaw dum nta gap yang, bum shinggrup ai masa hpe mung yu nna gap chye ma ai. Jahku, nta npan hpe jan pru ai maga de man yawng nna gap chye ma ai ngu nna, shit jang zung ting ka shalat da ai hpe, hti garan ai lamang hpe ndai gaw naw shakring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ndai bat na buga shiga hta, Myitkyina Catholic Sasana sagu rem wa, Wa Sara Daw John Mungngun Lasam, Shingbwiyang, Pangsau, Jau ginwang de shawng nnan lang sa du kawan ai shiga, lai wa sai, 2025 December shata, 12 ya kaw nna 17 ya laman hta, Myitkyina Catholic Sara Daw Sasana, Shingbwiyang, Pangsau, Jau ginwang de sagu rem wa, Wa Sara Daw John Mungngun Lasam, Monsignor Doctor Peter Hka Aung Tu hte wa jau ni sa du kawan lai wa sai. Dai hta lai wa sai, 2025 December shata 13 ya, bat 6 ya, shana de hkying 4 PM aten hta gaw, Shingbwiyang Jau ginwang de du shang wa ai shaloi, ginwang up wa jau Paw Nsau Gumdan hte nawku hpung masha ni gaw, Wa Sara Daw hte wa jau ni hpe Naga htunghking madum sumpyi yungwi mahkawn ni hte hkap tau hkalum la ai hte, Jau ginwang a lam hpe tam dun ai lamang galaw lai wa nna, Wa Sara Daw hpe mung Naga htunghking magun shat lit ni hte rau hkalum la ai hpang, Wa Sara Daw a n-gun jaw mungga hpe hkam la ai lamang galaw lai wa sai. Dai hpang, lai wa sai 2025 December shata 14 ya, laban shani jahpawt hkying 9 minit 30 AM aten, misa hkungga nawng jau ya nna, dai misa hkungga hta Jau ginwang kata nga nawku hpung masha marai 169 tup hpe mung, Wa Sara Daw hte wa jau Doctor Peter Hka Aung Tu, wa jau Luka Lian Dau Hkawng ni kaw nna, n-gun shaja Sakramentu hpe jaw ya lai wa sai. Ndai Naga amyu sha law malawng nga ai, ndai Shingbwiyang Jau ginwang hta hpung dinggaw 510 hte hpung masha 2494 nga ai re ai lam hpe chye lu ga ai. Dai hpang, 2025 lai wa sai December shata 15 bat 1 ya shani, Pangsau Jau ginwang na sagu hpung masha ni hpang de, Wa Sara Daw hte wa jau ni sa du kawan ai hta, shana de hkying 4 PM aten, ginwang up wa jau Joseph Njang Hku Ja Yaw hte hpung masha ni kaw nna, Naga htunghking madum sumpyi ni hte hkalum la ai hte ningri baw chyawp hte Wa Sara Daw hpe shagrau ai lamang galaw lai wa sai lam chye lu ai. Bai, December 16 ya bat 2 ya jahpawt hkying 9 minit 30 AM aten hta, Nu Maria lungpu nnan shaman ai, Sara kaba Luka Htung Wa a tara hkaw sara magam gun 50 ning hpring ja Jubli misa hkungga nawng jau ya lai wa sai mung rai nga ai. Dai misa hkungga hta Wa Sara Daw hte wa jau kaba Peter Hka Aung Tu kaw nna n-gun shaja Sakramentu hpe jaw ya lai wa sai rai nga ai. Misa hkungga ngut ai hpang, Jubli Madu hpe shakawn shagrau ai lamang hpe galaw nna, shana gaw yungwi ginra lamang ni hpe mung galaw lai wa sai rai nga ai. Ndai ginra buga na masha ni gaw, bum yi hkauna ni hpe madung da galaw nga ma ai hte, ndai Pangsau Jau ginwang gaw India gala mung jarit rai nga ai. Bai nna, ndai Jau ginwang hpe gaw 2018 hta hpaw ninghtan da ai rai nna, htinggaw 200 jan rai nga ai lam chye lu ai. Matut nna SLRC kaw nna masat yang sanit Positive Youth Development Program, PYDP, wunkat hpaw hpawng wa na shiga, asak 18 hte 25 ning lapran na ramma ni, hpaji madang 40, 11, 12 hte daksu UDE hpe lung da ngut sai ramma ni hte bungli galaw hpang na matu lam mahkrun tam taw nga ai ramma ni hpe SLRC kaw nna hkap tau la nga ai lam chye lu ai. Ndai wunkat hta sharin ya na ginhpan ni gaw, langai, Self Leadership and Management, lahkawng, Business Management, masum, English Communication, mali, Computer ni rai nga ga ai. Bai nna myit lawm ai ramma ni, SLRC Facebook page kaw nna tut mahkai mai ai zawn, hpung hkrin dat 09444161646 ni kaw matut mahkai mai ai lam shiga shana ya lu dat ga ai. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Hpaula Kamhpang mahkawn da ai Ginlung Hkrismat ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Prang Kadung Jau ginwang, Bum Kahtau mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Lucia Kareng Hkawn Lum kaw nna, Hkristu hta tsawra hkungga ai mungkan ting na sasana magam gun ni yawng, Karai Kasang a lam woi madun ya ai chyeju hte, tinang du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja let gun hpai shakut lu mu ga, myit mang galaw sa ai magam lam ni hta mung awng dang lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sunpra Bum Tsi Rungwang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung kaw shanu nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng nnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn let, ya ten hpyen majan a majaw, tinang a mare buga hpe kau da nna, hpyen yen kyem ni hta shanu shingbyi nga ra ai makyin jinghku ni hte manaw manang ni yawng Karai Kasang bausin makawp maga, lanu lahku ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, myit mang galaw sai magam lam ni hta mung awng dang lu nna, Hkrismat a myingwi simsa, kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung jau aseng dinghkung kaw nga nna, ya Tingsing jau aseng lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, amyu sha ni a matu shawng lam kaw, puba hkam let shagu shaja nga ai myu tsaw brang ni yawng, Hkrismat a ngwipyaw simsa, kabu gara ai chyeju hpe hkam la lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tingsing jau aseng Bum Sipa mare kaw shanu nga ai, Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten majan a majaw hpyen yen dabang hkan shanu shingbyi hkawm ra nna, myit kaji karen hkrum sha nga ai ni, machyi makaw hkrum sha nga ai ni yawng, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte Hkrismat a ngwipyaw simsa, kabu gara ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, shiga madat ni yawng mung, Hkrismat a kabu gara ai chyeju hkam la lu nna, myingwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, Ginlung Hkrismat ngu ai mahkawn hpe shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ginlung Hkrismat poi ya bai du wa ai, nu wa ni mung mahkra sa, kashu kasha ni mung dum hkra rawt ga. Ginwang galai hkra yawng mayam sa marit yaw, laklai ai hku galaw ai, Ginlung Hkrismat poi. Shaning shagu hkrum zup ai, nu wa hpunau jinghku ni yawng hpe, kabu gara galum la ai yaw. Nai man ja nsen lai ai buga rai, Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng, myit rum man hkrum let awlaw ga. Kaning ni kalang mi sha galaw ai Hkrismat rai, n du n mai sa marit yaw, saw shaga dat ga ai. Tinang buga de bai wa ai ten majaw, jang mung, shingran tat ra shagam, tat ra yaw. Ginlung Hkrismat poi ya bai du ra ai, nu wa ni mung mahkra sa, kashu kasha ni mung dum hkra rawt sa. Ginwang galai hkra yawng mayam sa marit yaw, laklai ai hku galaw ai, Ginlung Hkrismat poi. Shaning shagu hkrum zup ai, nu wa hpunau jinghku ni yawng hpe, kabu gara galum la ai yaw. Nai man ja nsen lai ai buga rai, Jinghpaw Wunpawng sha ni yawng, myit rum man hkrum let awlaw ga. Kaning ni kalang mi sha galaw ai Hkrismat rai, wenyi matu n gun lu, ginlung lam mung pru. Tinang buga de bai du wa ai ten ni, du jang mung, shingran tat ra shagam, hkau hkun? Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.